Iyan to hodún foto dahár, ziín recently 550 zonor uore Rohingya ókkolore Mog bagir hamor mazé gólaiye. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí ekkán hédina post dilam, añára zedún no hamai hédún hossá gorí, ar añára zedún ham no gorí hédún mati. Iín óilde añára. Añárattú ehón hotá hoó foredde, kemfor mazé guruf guruf maramari di nizor koum nize dóngco gorí féler. Kemfor mazé kidnap goragori soler. Day by day, eddin baade otóba fottí din uggúa no uggúa kidnap gorí thiañ gunári loir otóba kessúre kessúre mari féler. Kemfor mazé dhoilla bodhoilla hóraf ham horos ókkol soler. Iínor babote hotá hoón sa. Híyar baade hás gorí añárar main topic óon accíl de Arkanot zaibar báfa sinta otóba hotábattiri hoó bola. Híyar baade Malaysiar mazé Rohingyar uore beca beci zulum soler. Iínore añára social mediat noóileyo héndilla añára zaga bo zaga, like WhatsApp group, Messenger group, héndilla group turup banai añára iínor babote discuss gorí solution nilaibar hotá. Híyar baade añárattún Arkanot keéngorí zaiyum de, Arkanor mazé ehón hálot hondilla soler de, Arkanor uore hone hókumot muúmikká zaiyóre goríbo de, mane añárattú za foille har hátot gorí za foribó de, har andare za foribó de, añárattú ehón hare mainly follow gora foredde ki military re náki oinno kiyóre, mane añárattú ehón báfa sinta gora foredde iínor babote. Añára aró ho bosór táikkum, ya 9 bosór, ibá ninth, mane, Genocide Remembrance Day manaiyum de. Tóile añára ki 10 ó manaiyum eçé, náki 11 yó manaiyum eçé, náki no manaiyum? Añárattú ehón hotá hoó foredde iínor babote, mane, ya noó de noó de hodún topic ókkol aníyore, sung sung koumor bútore fitna, hásrot, mane nafrot, ezzonor hélaf ezzone iín gora cúru goijjó tuáñra, mane. Toi beciccá maincé ziíne ehón dhoilla bodhoilla ekzonor ekzone allegation ókkol doódde asé, iín mainly añí zeddúr buzír eddúr óilde famous óibar torika, like views faibar torika. Zodi se zibá lekér híbar postor mazé zodi se, otóba zibá hoór híbar postor mazé zodi ke maincé like, comment, view no gorédde tákile, híte honódin iín no hoór. Híte hoóbo de, yián to búl, añí búl hoiyí de maincé ót faiba lage, ótolla maincé yián mazé maincé no sar, like ó no der, comment ó no gorer, share ó no gorer. Eén hoiyóre híte diloré buz di faitto. Añárar manúic iín ze honikka honó uggúa bála video banaile no niya, no saibó. Galagali gorí sókana ya. Like taik no dileyó, like zodi otóba 1500 óileyó, views ekkore 1 lak 2 lak gorí dibó. Tóile mainly views or target ówa. Toi ítara zaiyóre zodi views fura gorí dibó. Toi maincé ki tuáñra endilla gorónor dara, héndilla óile maincé ki galagali goríbo náki bála hotá hoibó? Ezzon ezzon ki target goríbo, attack goríbo, náki bála hotá hoibó? Attack goille like fa, attack goille views fa, attack goille comment fa, share fa, híyan beggún ót fai féler. Toi tuáñra ódode ze ziyán sar yíanoré tuáñra fura gorí dór. Añárattú ehón hotá hoó foredde, yián to hodún foto dahái, ziín recently 550 zonor uore Rohingya ókkolore Mog bagir hamor mazé gólaiye. Ere bútore kissú foto ókkol dekóra. Mane, yián to uggúa maiyafuar foto, duwá maiyafua uggúa mukór mazé hát di táikke, ar uggúaye siyara tiyara hóraf gorí hañder. Mane, tóile buzá zadde, iín hodún ó maiyafuain, ze maiyafuain hát forodar bútore tákiyóre nizor ijjotoré basaiye. Nizor koumor hátor mazé musolmani torika maniyóre, mane, foila cúruttu tiañra, mane, yar baade zoli, yar baade bera, yar baade nizor hór, endilla endilla forodar bútore tákiyóre nizor ijjotoré basaiye de hodún koumor maiyafuain, iínottú ehón Mog bagir hamot góliyóre, nizor ceháráre duniyar muúntu daháiyóre, mane, mokor dhoilla gorí solasol gora forer. Iínor babote hotá hoó foredde. Hone Amerika giyói, hone Kanada giyói, hone ki goijjé, hone gan gar, hone naser, hone ki gorer, iín no. Target ki? Arkan. Tuáñra Arkanottú fal mari zaiyóre, ar mikká dorgói, híntu ar mikká dorgói, híntu ar mikká dorgói. Tuáñra iín ki like olla, views olla goródde? Náki tuáñra hás gorí koumolla abas doódde? Keén goródde iín? Añí zeddúr buzír eddúror bútore tuáñra trending topic zibá híbaré dóriyoré dhoilla bodhoilla business goródde beggúne. Mane, zar business, zar lainor, fottí zone niyotor mazé ibáre loi video banaile like faiyum falla, ibáre loi video banaile views faiyum falla. Héndilla gorí gorí target gorí goríyoré hozzone hoór fán laile íte dóri féler topic ibá. Mane, ehón dui tin zone lagatar Arkanor babote hotá hoisó. Furut gorí manúic beggún kefiri zaibógoi. Toi tuáñra har fisali duñródde, ki goródde, kiccú buzá no zar. Añárar target ki óon accíl, añárar topic ki óon accíl, añárattú hotá kiyór uore hoón accíl, añára hoóidde ki, gorídde ki, fúnidde ki, nizoré nize sinta goró. Acá gorí hotáre buzí faijjó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiar mazé añára Rohingya ókkol duk fadde thaimor mazé, ar endilla yó añára Rohingya ókkol asé de, zitará bára golló roiyé, itarare héndilla góttu bair gorí diyé. Toi aró kessú kessú endilla añárar Rohingya family ókkole añáre WhatsApp or mazé hoiyé dé, toi híndilla ek macor mazé uggúa family ttu tinnán sairgán górot foijjonto híndilla finda gora foijjé buli, toi family híbar torfóttu hoiyé, zendilla ekkán górot giyé héen hoilé, híyanor mazé hoddin tákito dé, toi Rohingya hoóde yían dóri sobut óiye héen hoilé, toi gór híyanottú bair gorí de, toi híndilla arekkán górot za foré, arekkán górot za foré, toi híbar nizottú card táke, nizottú card asé, bou fuaindóttu card nái. Toi híndilla doror thaimot foijjonto, toi añára Rohingya ókkole Malaysia mazé cúndor gorí híndilla gór bara loiyaré táki no farer, toi beci manúic híndilla duk fadde asé. Toi e thaimor mazé Malaysia mazé añára Rohingya ókkole yó naingari gorér. Toi hondilla naingari héen hoilé, uggúa Rohingyare ar uggúa Rohingyaye e decór kessú háraf manúic asé dé hítarare thiañ diyaré mara bad diyé híndilla yó dahá zar. Toi yíantu notun gorí arekkán video bair óiye. Toi añára beggúne sini Nurguni hoóde híbare, toi híba to TikTok or mazé hámica live gorí dé dahá za. Toi tará híndilla ekzon loi ekzon de asé híndilla matamati óiye dé héçe. Toi zar loi matamati óiye híbaye de asé Nurguni hoóde híbare de asé, híbar bol daháibolla otóba thiañr power daháibolla bóliyaré. Toi híndilla e decór kessú háraf maincóre de asé thiañ diyaré Nurguni hoóde híbare de asé, suar mara bái, híndilla mara dóra goijjé. Toi mara dóra goijjé dé goijjé, video gorí baze hínoré ehón social media mazé sári diyé. Toi aññí honó Nurguni hoóde híbare gom hoóidde no. Toi ze manúic mara báiyo thiañ diyaré e decíttare, toi tuñí híyanottú ki faida faiyó dé? Tuñí ze hammán goijjó híyanolla añára Rohingya koumor ekkán bodnam óiye dé yían tuñí zano né? Toi tuñí zennán video gorá báiyo híyan ehón social media agagura gurér. Toi e decór mazé zin tará añáráre, Rohingya ókkolore naforot goré, toi hítara ehón video híba faiba ze hoóde Rohingya ókkol hoóde sur gorédde hétolla, toi híndilla hórafi ham gorédde hétolla hoóde e decóttu maredde hoiyá héen hoi, toi hítara lekaleki gorér, toi tará nizor account or mazé video híba post gorédde dahá zar. Toi ítara sóiyi sóiyi mabala híyan hontú aiccé dé, kiyólla óiye dé yían no zane. Toi noó zane hítara, noó saá híyan. Cúde hítara dóri Rohingya ókkolore maredde óite gile otóba hórafi ham goredde óite gile, toi cúde hítara Rohingya óile óiye. Toi e decítta zítara añáráre naforot goré hítara, toi video hínoré agagura viral gorí féle. Toi tuñí zennán mabala goijjó Nurguni hoóde híbare, toi híyan gorónor zoriya añára Rohingya koumor arekkán bodnam óiye. Toi tuáñra duní zone dóri híndilla TikTok or mazé, híndilla real life or mazé matamati óiye dé óite gile, toi tuáñra mabala híyanoré hotá loi faro, otóba community leader ókkol loi faro, toi híyanoré settle gorí faro dé thaim or mazé tuáñra ekzone ekzonor bol daháibolla, otóba thiañr power daháibolla, toi e decór háraf maincóre thiañ hábaiyaré uggúa Rohingyaye ar uggúa Rohingyare mara bor. Toi last ot mazé bodnam óde hár, fura zedún Rohingya ókkol asé, itarar bodnam ói zagói. Toi etolla bóliyaré añárar decór mazé zennán adot accíl añárar Rohingya koumor, zendilla ekzon loi ekzon matamati dile duñri gáñthi zaito goi, duñri uggátare lagai dito goi. Toi hé ekí system híba aijjó añára Rohingyar mindset or mazé rakí diyé. Toi ze decót za hé decór mazé yó de ekí system goré. Etolla bóliyaré añára Rohingya ókkol duniyar ze kuna zaibo zaibo, toi ódede duk fat táke. Toi Malaysia mazé yó añára Rohingya ókkole toi kessú kessú hórafi ham gorónor zoriya toi aró beca beci Rohingya ókkol duk far. Toi híndilla añára Rohingya ókkolor endilla family ókkol duk far, zamaittú card asé, bou fuaindóttu card nái, toi raitiya gúm zai foijjonto no fare dé híndilla family ókkol duk far. Toi hé thaimor mazé foijjonto tuáñra ekzone ekzonor thiañr power daháibolla, naingari goríbolla, toi e decíttare thiañ hábaiyaré uggúa Rohingyare ar uggúa Rohingyaye mara bor. Toi inottú ki faida for, bolke añára Rohingya ókkolor nam man be hosor ói zargói de. Toi etolla bóliyaré meherbani gorí tuñí dóri honó ekkán decót zor, honó ekkán decót tákor héen hoilé, toi endilla endilla hórafi ham ókkol no goríba, taáke añárar Rohingya koumor aró bodnam ókkol no óibolla bóliyaré. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.